ça va se remettre tout doucement, mais on va le retrouver très rapidement sur un vélo. Monsieur Rodolphe. Bon, à la finale des pré-licenciés avec Samuel Jaillot, La Roche-sur-Yon a pris un départ d'enfer. Il est sorti comme une véritable fusée de la grille de départ et c'est lui qui mène la danse maintenant avec Lucas Pinot, le Valtin qui est présent à la deuxième position et Amaury Baptiste, le Courlillois. Le Courlillois occupe maintenant la troisième place, a brillé avec Nathan Rial, occupe lui pour l'instant peut-être la quatrième position, mais c'est bien Samuel Jaillot de La Roche-sur-Yon qui va remporter la grande finale des pré-licenciés avec toujours et encore Lucas Pinot la deuxième position, Amaury Baptiste, le Courlillois, et la plaque 90 c'est Mathéo Dir qui est à la quatrième position. Mais victoire de Samuel Jaillot pour La Roche-sur-Yon. Allez Marion, pourquoi pas Marion? Oh bah Marion. Allez Axel. Présentation.